Saan nga laped iti napudot ka panawin tapno agsardeng dagiti kaming iti Philippine National Police iti Siyudad Tibigan. Ngayon dadauluan ni Police Superintendent Judith Del Prado, Philippine National Police iti Ili Asanta. Ngayon dadauluan ni Police Chief Inspector Greg Guerrero, Barangay Officials ken tanod iti Barangay Nagpanawan Santa. Ken dagiti agad-adal iti kurso nga Criminology iti University of Northern Philippines. Asaraken iti mapukpukaw nga babae iti nasao nga barangay. Nang rugi nga nagsapol dagiti natakamat nga grupo ida agrup alas 9 iti bigat. Aging ganat alas 12, aldaw kalman, gem saan da nga nagbalaygi anasarakan daytoy. So nga kasapulan da nga aginana iti maysa nga balay, gem saan nga nagbayag, maysa nga concerned citizen iti timawag kadigiti kaming iti kapulisan. Adinod ta nga imbagana iti pakasarakan, ken ti sapsapulen da nga babae. Get ditaan na ibagana, amasarakan iti daya apaset iti maysa a kubo. Saan nga adayo iti nagiinanaanda? Saan da nga sinayang iti oras dagiti natakamat a grupo? Inda tinurong iti naibaga nga direksyon. Nagnagnada manipod ken ti maikadwa nga balay. Ang mapapati nga nagturungan nga imo na iti biktima ken suspect kalpasan iti 20 aging gana 30 minutos nga pinagnada ditan ang nasarakan dan iti nasoo nga biktima. Kapitan po kapitan. Kordon nyo man pa, di kayo ko apo, paikit kayo man palabasit. Wayam lang. Mapigaraw na basta wayam lang. Tingga na di ulo na nang. Sige manong wayam lang katong lago kita kuan. Naisina ti ulo iti biktima, iti maipagurup amay sa metros iti kadayuna. Nga managan iti Maria Teresa Alquisa, 30 ket maysa ti tawen na. Addan iti pat nga anak, nga agday iti barangay Salindeg, iti metlang natakamat a syudad. Iti maitutudo a suspek iti agdama nga kapkabbalay iti biktima. Amanagan iti Jomar Pitate, nga agday iti sitio Kamanggaan, barangay Nagpanawan, iti metlang natakamat nga ili. Segon ken ni Police Superintendent Del Prado. Sir, kung nakamimatin na ng impormasyon dito nasarakan tingin may pagurot ng babae, sir? Bali dati nasarakan nga babae, kantay lang may binigbig ti pamilya. Nga meeting ngamin Biyernes di August 17, at dati may den report na missing person nga tinagan na Maria Teresa Alquisa. Nga dati Maria Teresa Alquisa nagpukaw di July 18. Pinasinggitan pa iti natakamat ko opisyal. Kalaksidan kenti maitutudo a sospek ani Pitate. Awan ti rumrumwar a kadwanan. Gapuanan ta iso iti kadwana idilang. Mapukpukaw iti biktima. Awan ti anyaman pay nga kapanunutan. Dagiti mangitorturong iti linteg. No anya nga klase nga pampapatay iti naaramat kenti biktima. Gapuanan ta saan pay anakimeg iti sospek. Bali ti tungtungbugan pala ti investigasyon tayo kay dati live-in partner na. Naudi nga isok kadwana idi nagpukaw. Kiniso ti naudi nga napanangalay ti gamit na iji balayda na impakada mo na dati live-in partner na nga alay na di gamit para kinjay asawa na. Kalpasan sa magmamanong nga minuto, anasarakan iti biktima ani Alquisa. Simangpet na kiti kaming iti Soko, when scene of the crime operative. Tapno agyuswat pa iti inget nga investigasyon. Segon kadakwada, awan tinakita da nga agbalin nga aramaten da nga ebidensya. Gapuanan iti kinabayagnan. Dito pa lang mo di motibo iti krimen. Nagdamag-damag tayo iti background iti lalaki kita sa ti napalabas nga kaso na dito sa taga-Santa nga ron dati tao. May palagip ka nagpukaw iti biktima, idi pa lang napalabas nga July 18, iti metlang dito atawen. Insigi damit nga inyawat iti investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti Siyudad Tibigan, ken ti Philippine National Police ti Santa. Gapuanan ta masakupan da iti nakasarakan ken ti biktima. Ryan Pardo, Core TV News.